Киһи кырыды үптен сөпке жаһынан хэби дохуоттанын эветер үбүн үлүннерен сөп. Оттон кас билдиибитигер катчы бапурууга кахандаганы боскүббат онна тохтан халбат тема болар. Онон бүгүн күндө көрөчүлөр бүт бул бийрибитин болгоюн көрүлбүтүгерин ырабыт, криптовалюта болдун, инвестиция болун, сынылак, кумагы, акция, инвестиция деген биги ити тылларис түбүппү тыратта олар ээри дебигис кирин калырбыт хайдагара кылыбат курдук бир үксүн биги хайдагара тойко олурдуктары деген сарбак тырга дылыбыт итен бу барыта жиңнеакке тыргылыбитер кештен асбат катчы демит эме туттунабыт оттон бу инвестиция акция онтон атын үбү үлүннерер итен би пассивный деген билиңе кеминге аттыр дохоппут бу биха олохпутугар кимилактык киренер күндү көрөчүлөр бүт билеген саахыттын тутулга суу кайдар болун эмен болун бу бирини болгоюн көрдөккүтүнө бэягыт саналыргытын этиннаккытына этиэн ыйтылыргытын бердаккытына биханыкпытыгар оттон бир эме кыым сага билиине эбинеммит сүйүм кары сүрдүокпут тиянбыт онон көрөчүлөр бүт каяндаганы бул бириге кытыхербитигер ыңырабыт телефондор бүт нөмердер агыс 9 1 2 1 9 сүрбекке 6 12 деген биги ватсаппыт нөмере этиэнне студияга нөмер бүт 4 2 отутагыс 9 10 эрген келерин бүгүн биги европатын кытта быа колбону анан сибеспит сайдыбыт балыскандык барар атты биги ол айдыга теңге олорсон ээбит туап санатын этемете бу токта реклама тегине ок көннөрү көрөтчү туха деген багар бир эме көрөтчүбүт бу бүгүнкү кепсети экенниттен бээтигер үчүгедик толкуйдууга уонна бу аңы сүйрээннерден аттыр ите үбү харчыны сатан туханыйга таба үллериге сөптөөк неманы тобулан ону ологор туханы уонна тыргытылы кармаанын каңаты деген биге эренебит эриген келериң санаатын лестериң биге бирибитен сагылыбыт жабанды бүгүнкү студияга ыржыппын ыңырабын багыңызда кир олорунан кебис бүгүн биги студиябитигер соота кылжытакпыт олгынан баран кепсетиибитигер биги үйө болокпут скайпынан кытта колбонокпут онотон билен турар республикабыз баран жана сергете көрөтчүлөрбит эме каяндаганы кыттыякыт билгендеримин афанасий иванович лугинов консультант методист үп катча эгетин эспере уонна сибеспит бар биги бүгүн европа курдук рак серттен жакка саха кыыха гүлмира ильинова үп карчы бапуруун консультаны кыттыхан олор гүлмира үтө кеханан үтө күндүкүнүс канна тиэхи жагын гүлмира польшага бардым варшавага олоробун билеген кыстыы жагында аха себепче билген мандык үйөн кепсетиекпит анан биле ыйытыыны кетехан олорбокко чөй байтык калыбыра кепсети кыттыхан ихан гүлмира опыттах ки кыттыхан ихен жэнернебит жабасан тарафына сеныш эн бээң бу үп карчы бопуруугар эксперт кихи быхытынан ити инвестиция ити акция сынлак кумагы криптовалюта эген дээннер колубура бээң туз бээң кас аз кирестибиккен Антон, акция, облигация, торговля, инвестиции, иген ден осколага үйрөнүн өсү истебитим, олеген экономист болгон багарбытым. Эти новостига иген курук-курук истеретим. На Нью-Йоркской бирже начались торги ден. Нагады интриген этим яха бәбер хэт. Хайдда хол торговля агары, но Нью-Йоркской биржага иген ден. Олеген бәм экономист үйрэхкай киревин ден интригер гавитым ахан, олеген решение онны уже барыты бәбер. Ачыгана ме телевизордан истап була? Телевизордан истап була. Ото сколага бирати хин бир хоқ була ади хатчы? Сколага хоқ. Отын тиян билген биги көрөчүлөр бүтү бастан баарын бирекка. Эти сүрүн уратылактыр деп этер барты бир тохара биддактыр дух. Эти инвестиция, облигация, криптовалюта дегенде. Ото инвестиция опциянын эти широкое понятие, хэ? Кең. Инвестиция өрөңө раз болаачы холобур үйрөккө кийрерге эми инвестиция курдук тогу жатакка ханнык баар инвестиция байытыктак кейине хеп үйрөккө кийдеккана отчогуна үйрөк ылагын диплом ылагын үрдүк камнастак үйлөгө кийрагын олеген үйрөк үйрөккө кийрэхин эми инвестиция холобур бээм оголорбун эген үйрөктер буллакпына эми бээбир инвестиция курдук буллага кинилер бээлери улаатандар үлөхэ булаллар
унна бәлерин аяқтарын бәлері ахата итинеллер аха унна миген даганы уже итиқтарын сөп булага димин гариддах буна эми инвестиция көрүнгө. Антон бу тема бут бәбит бүгүнгү передача кейин бит акция облигация эти ценалар кумагалар хеп гынан баран тустуунан бәте правилалардах бәте принциптардах атын-атынны күлелил сыналақ қумағыр. Ачау опсе аттыр инвестиция деққа хөпті? Аты в принципе онын әтеққа хөп. Инвестиция, әті әдіққанады бар тоқ бағар доход ағалар инвестиция онын деққа хөп, в принципе. Гүлмиротын әті тұлларен араға тұя хергер олар бұл кей. Олары бұл Афанасий Иванович Нюрингрига әтергілеме қорақ қылап бұл кей олаға де ән тұя хергер олар бұл кей. Онынға интересті аға сен доғарда қытты? Мен оғар жақпеттен осайына қачыны хөпкәтан тұттайшы бұл. Олеген білген бұл финансовай консультанынан жөлеге жабын, оны бизнесінен жүрттен абын. Онтың именно конкретно инвестицияден түгін, оғар жын, конечно, білбәт болам де. Қандары ұрақ бай, түгәк деревне оларын, инвестиция ценны бумага, инвестиция дені бігі істен білетші біз, оғар ай кейна көрірдік болу, оны күнан бұран ем бір ұлғанға ұлғам тұлбаққын. Аға, болғам тұлбаттым. Онтың өттің ұжы үйраққа керен баран, кәнін ұжы интернет үйеті бетін кәнні, еті тема білігін особенно нағатырғанна. Оныттан еті әйгі көпсеппік кетін күрдік, инвестициямі арас көріңін ақ болар, еті недвижимостке инвестициямі инвестиция болар, ән бәң дұрубиян көріңі әнің әмі инвестиция болар, ән чөр тұрыпта ғыдар болаққына, ән чө дүгілеліген қамна сөлір оғын, қатшы өлір оғын, оныттан бәғын көріңі әдіған бұ. Онан инвестициямі кен далағына Ата құлғыра бейге әте арындағаны маңдық үкі түлі әқі бітсіп, әте бүгін Афанасий шейін күттеріме ферінгені көпсетті бітер, әте негеммен әте әні пікір құлғыра күрдіктаңын дегенадым. Бүгі бастан қадда қарай бір әттіңден күрдік бұна сәріқ жомбұлтті, қатшы түтір опсайынан ұрдық. Сәріқтәк біт, қолығыра әте кейрен бербәт күрдік күна ден. Әте инвестиция, облигация денге бір басты күнден бейі қолығыра машиниктер ден күрдігі дейін сөп, отайкалар дұқтары ден күттен әкпетін сөп. Әйкес әттіңі қолығыра бейге төттіретін әте аңаға бір басты күннен, сетевой бизнеске бір басты күннен кейрен онына балыттар бұт түген мәдеме қолығыра бар. Әтчағыны бейге олата қайдақ біті Ата, в принципе, түргенлік өйренеққа хэн инвестицияға финансовай грамотнасы көп. Мен хана бар финансовай грамотнасы опсиянын осколаға өйретеққанады. Тоғы детаққа кейі ай олығын тұғын хатшы, хамнас, налог, кредит деген баратын білектақ болуға дей. Тоғы детаққа әте олыққы барта бар. Кейі айы бар, пенсия еген вопростыр, инвестиция вопростыр. Олеген осколаға бәхәт өйретеққанады. Бігі білеген факультатив еген ұйтағ Опсенан соходжано продвинутый механавр. Тоғы детаққа бейіқа, еті ең арас приложения, анығы смартфон еген Россияны атын регионыры күтті тәнне атаққа бастықы керер. Бастан манна ғаланар. Антон, еті сөпке әппекет күрдік сұрық жандар, еті сөрәқтәқ дейлдер, еті инвестицияны, акцияны, ценалақ құмағын, тоғы детаққа әме бастан кейд бітпет. Олеген бастан керет бітігір, әте Советский Союз ұғылыбытын кәнне закон үйін тоқты хуға тәхәп. Олеген закон ұрынке ценных бумаг тоғын алты сылғы бидді керет біті. Ол үйіне тәрелтелер, жоннор қайдық бәлері бағарбыттарының өйдіулдерінің ұғырыр әтелер. Оны, конечно, оны төкеттерген бар әтелер. Жон албыннатан дағаны түгір әрі сеті білбәкке, үйдөбәкке қатшыларын кейрен начуатуран әме тұн сәріқтәқ соғыстық көрір әті инвестиция деке. Әті тауған сылдар тақтын хөп. Онтан тауған алты сыл закон кейрбетін кәнне ұжы әрі бәрәді кейрбеті. Онтан жоңы ұжы психологически ол қалан қалаға де астатығы. Олеген жоңы дженгер психологически үс инстинкт бар, основополагающий. Әте құттал ден бар, онтан сөріғал жәйін ден бар, онынан үпкемсі ден бар. Жоннор, әте качестволар кейі айы бағылар. Онын әте
качества лар идти керунгнехтер. Кухан керуме керунгнех халабур бихе упке умсывут ден бай жоммут хеп бай дахтарана бихеге уйгавейт еген сорохет умсыравыт тугуре сыха еген саңарачывыт интернетка ондык мандык хеп онна улеген бай жоннор хайдах бай быттарын кепсиектерин бахар баттар кистилдер жиңеде бихе хайгыхтахпыт мен ханавар хеп бай жону хайдах учу букихи молоджес букихи бай быт хайдах гымыкыды поддержкала кепсе онын кен кепсиектерин бахар баттар кистилдер жон уйгар то он где барула, где? Олен ол хачиларин кисти хаты Москва идже идехтерин сюп, а ты обетер сугури идехтерин хеп. Эти миханавар сиха. Олганам баран эти хачи умсида ден эми учуге керүмнах иккисеттүнен хеп. Холобур биеге хамна сиин келдагана биатиге биабитигер хачи урумнюга тон урачивать сокды, бастан кредит те любит, бастан налог те любит, квартплата есть пятинин те любит, оно минханавар бу качествоны арича атин тунен бихи туттух тахпыт хэп. Хачи хамнас кэлде премия кэлде сразу бэвитигер ты урунух тун надо хэп. Итини хитерих кара, итини чопчулан сэп, Гульмира холуврэн, бэнг амей джонгу веритергер имей тинника таган, ди ровно в насиване ше пютин курдук. Оны диалогка келлери итигер кайдах бухалахтагу чон итинне ылсын улелих тэхтэри. Бастан тұрон отта хим бир були естериттен тэлюр ехтэрин надо буллагаджи. Эти небольшие комплексные релеха надо, он на манек конкретно, вообще примерно уровень тен понятия гох эти не. Бастанен бегар тюлюр баллакана, эн расход котан халат тахан. Тюхе расход тахан и тюхе ну урокун себе деньги вот танан корякан надо, хэ. Оно, бу билигин Джон газа кредитованный, холобра доход тара вообще валар, расход тара доход тарнар эльбах валет, кредит тахтар, например, Амардас. Мигиннен, агардас мигиннен, төсіз бейхан миллионы хаптывыт кредиты, онна ехе, көрінлері бұл хоғатақ минера білер бінен. Анасан бейлі бұл республика үрдінен өстсір бәқіп правыллағады. Оны қайдақына бұл идея. Бастан төхір ұсқоттақ бұтын бейхе оттанан білек бұтын нада, ол кәнеттен ән өскөтін қатчын қалбатын да үрдінен, ұсқоттын әлбәған да үрдінен, ән бәр хотя бы бир бриган урока надо. Бир, икки, үс, төт, бес, он бриган болын. Төхі қалыларынан бастан бәғар төлігін жол кәнеттен вопрос өскер. Отчаны мен бәғар қатшығын етендік уран кәбі хәм барамын, қайда орта кредиттарбын төлігіне, қайда ұйдағы ұрыс қопын ойына бұны еденсіп, оны оннық вопрос өскер болнағына бүке хеме еті үлелән керен бара. Қайдақ қынамын қатшы бұл абыны, қайдақ қынамын доқопын латынар абыны, әбі дополнительный источник доқоты көрді өбіне екен, отшаны қас бекте кеге өте ақпағай. Особенно қақа жоны, бұл беге тұмны, тұйыз, томаран тұмны оларар болан мұтту, қайдақ тұчы оқсайынан продвинутай бағай бір. Иннегінен әбі доқот көрді өрді өренер. Олеген, начало заплатите себе ден бар. Бастан. Бәғатегер төлін, хотя бы бір датығыншы болғын, бес датығыншы болғын, бастан бәғатегер ұрық құтындады. Отчағына мен егіт үлелән керен бара, қайдаға бей қатчың ұрығын әйде. Декордік қылғасты кәттақта. Да, отчағына әте бей қатчың ұрығынға, әте пассивнай дұхоттен, жын тұлбасты атамыққа, әтені бейге қайдағын ұрықтақпы. Ол оны декері болады. Это бұл әпкетлерде, сначала заплати себе ден. Это золотой правило инвестордарға, финансовая грамотность кәген. Онына кей айы свободны хатчылах хэп, тоғы детаққа, тон әлбәқ-әлбәқ исследование бар әті, онына примерно 10 бірген свободны хатчы в среднем жонға бар хэп. Кемехары күджік әлбәқ 15 бірген болын сөп, кемехары күджік күрі 5 бірген. Кеге айы тұспа оғылырдоқ, кеге айы тұспа кредиттардақ дей, кемехары әлбәқ кредиттардақ, кеметті вашыл кредиті қоқ өлген ұрымнюға туспа-туспа доход чаған урох тұрын сөп. В среднем он бірген. Оны қайдақ ағық көхөбе. Холобыр бігеға бігетіне әме өретер әтілдер болықтырады үлебетігер. Онына маңық әтер әтілдер. Клиент выпискатын көрдін. Онына выписканы расход айын анализ татын. Бұ надалақ расход әтеду ден. Бұ. Онына бір ұйы полностью көрін анализ бастықынан ұчет тоқтақ, екенін бұланлықтақ. Онына, әте статистика нүңі, оң бірген бейді қоп бұтын
билбеппит ханна барабыппытын. Ол билбет буллахпытына, холбур хамнас келдеди, чак батчаны бихи кредит төлөтүп, батчаны квартплата төлөтүп, онна он брагыны в среднем кеге умнар. Олата ол хатчаны ханнары необязательная расходка баратага ди, ол хатчаны, значит, бәйтегер урумню огостон сөп. Это в среднем. Аннук уже... Аннара бис лакка барабы хатчатынде. Аннук, ага, таксига барбыт, официанга чаевой бербит, ханнара аби подарок кемехар бербит, иген аннук курдук. Ол примерно 5-10 брагыны уже урумнюга урон сөп. Накопительный счет, депозит, ханныгара брокерская счет. Вот, эти ханнура бит иден. Хатчатын бей ханнурух так бит иден. Аттон, урумню араха эльбэх билеген. Ага, үксін... Матрас араны ирбатах. Ага, онна тюэквиттерге беремен. Аттон, джингер, в основном баннарга ураллар. Тоғы детаққа джингер финансовый тарелте эльбэх страховой компания бар, управляющая компания бар, брокерская, инвестиционная. Только кинлер үксін Москваға ребаллар, улахан кораттарга. Корат ай, кыра кораттарга, тыларга еген офис агар кыхтара хох. Улихин кинлер баннары кыты агентская договор тюхерселдер. Улихин баннар холобур кредитная организация улахтара дей, кредитары берехты ахтар. Агентская договор нынга кинлер уже ханныгра инвестиционный страховой договор тюхерсехтарин сөп. Управляющая компания на кытта доверительное управление договор тюхерсехтарин сөп. Хэп, джон нагеление банка кален. Он банк агент курдук болар. Банк бятигар комиссиялар, управляющая компания, брокерская компания, страховой тарелта бятигар клиент улар. Клиент булганы эби доход, ханга торы защищенный инструмент, эбетер повышенный доход, так инвестиции, улар, все в плюсе курдук. Хэп, он страховой компания хасара сюгюнен тыгинчанын офис аспаттар. Просто улахан федеральные баннеры, эльбех офистах баннеры, кэта договор тюгерсен агентской, онук бэлерин продукталарын нэгэлэнияга атылдыр кудуктар. Хэп? Вот. Антон, если мин салгы эттэхпэнэ, үс инстинкт бар эта девятэмди, эти тугу куттал ден бар эссё. Джон холобур ханныгэр билбет нимага хатчатын берен куттанар улага ди. Холобур инвестицияга куттанар. Тоға детах кені билбет акцияны, облигациями куттанар. Хатчатын сөйтарем бағарбат кимдаган. Эти нормальны хэп. Онна баңга кэлдагана консультацияга келдегене легальный баннер булгана тох ба риск кытын ибардын кепсехте ахтар. Хэп, закон быгытынан. Олеген, ону барадын истен джон куттанен сөп. Хэп, антон, итини төкүттер билеллер. Олеген, финансовый пирамидага, үп пирамидага маны кетелдер. Тохта риск соқ, түргеннек, әлбек доход лағыт. Отчоны кеге куттанмат, оны берен кәйер. Джингер, оны мен әдет өкпін бағарабын. Тох бар финансовая инвестиционная деятельность Россиядын барты лицензированы ретерилтенен берилдехта. Хэп, Центральный банк, бейхэ контролер, регулятор, терилте айы, бан айы, страховой компания айы лицензия берер. Ол лицензияны Центральный банк сайтыгар көрехка хэн. Хэп, онна куттал... Ханнык терилте лицензиялағын де. Ага, ханнык терилте лицензиялағын, лицензия тэк джиннэх, тухох, тубар, духох, тону бартын. Иностранные терилтелер соғыры тәрелдәлі әме лицензия ұлық тақтыр, закон бұғытынан. Антон, күттал ден үккес көріміне әхәме, атын үккес әттінің көрдік күні. Мен қолыбур пенсия тағыстықпына, аңардас пенсияға әрі олырғы күттынавын. Олеген мен пенсия әрі дұхот хоқ боларғынан өсі әбі дұхоттанықпын бағарабын. Олеген антон күттынамын. Бәбір пассивный доход оңызды хүрбетін. Білінгеттен сағылан. Білінгеттен. Отудуқтан хүрбетіттен хағылан. Аннук. Олар дет өсін неттен. Ол өсін неттен. Аннук ғыны қынады. Ану, наға үшікей нұтчылы поговорка валар дей. Тиші едеш, дәлші будеш ден. Береги честь молоды. Ити барата джингер онтон хағыланыр. Манна мен сығыннақ үпке джингер. Вот. Онна тын блатной поговорка барами, жадность фраера губит дени. Холобур улахан тогара доход так не мага ген хачи бер дахан бахар тюкут тарга тюбиян халых. А эти не бахарам бери хара сюсю дуеп холобур эти ане тинги. Ола та буллагна били тургенник тохти тинди тургенник били баяхтерм багарал тургенник хачи. Ола та нук бол батах тиенда бунди. Анук бол батах ага. Ола та тургенник баянди бул холобур тюкут тарген. Анук эти хахеп. Хеп. Анук в основном того он того с брагананук. Баланы эн урар буллаккана,
бухур бахланан, озот целный мин пенсия та стах понадену рухтах. А ну курдук, ага. Эбетер оголор бар, тун байгин оголох. Канну урордуй. Шотка бан шотгур урордуй ту эти сын лах кумагалар. Эти сылтан тутулуктах. Кеге ай холобур араганай сыллах араганай кыхтах холобур сорох немаларга кырасуманын кирбеккен. Когда сумалах была, когда чона накопительный счет ордукордук. Улахан сумалах была, когда чона манек диверсификация урокунцев. Диверсификация день, мне разные инструментарга распределение урокун. Это мне учебая нучалы поговорка бар. Не храни все яйца в одной корзине день. Хэп, холбур, альбех хачилах была, когда, абетер альбех хачи муньют была, когда, бу батча суммане вкладка урокун. Хэп, сбир книжка уркунан, бача суманы акция отлагаван, бача суманы фонда, паевой инвестиционный фонда холабур, бача суманы негосударственное пенсионное обеспечение ден продукта, хэп, бача суманы волан страховой компания оберег пенсион, хэп, а чона портфель болар. Бу защитный чек. Баратым бирга бакату ступа. Баратым бирга бол. Улахан суманы. Атын атын болынцы. Атын атын болар, ага. Ага. Ото просуэддук, Гульмира Холовры, аманлык, итені бахарын берекхар, хэп, облигации дин уратытын, акция уратытын, ценные бумаги уратыларын. Образто иду, маны кеттен бельдахкана. Облигация. Хорошо. Мин постан бэм предприниматель боларым курдук бүгітіна, бұхарым бұрысты ойдык. Өскетін ән әбі доходтан әқым бағарар боллаққына, әбі хатчелер әқым бағарар боллаққына, холобра, мин бизнес арияқпын бағарамын, дейджандар баллар. Оны ән нормальны күйіқті ағычу бизнес арияқпын бағарар болаққына, бәк қатчы болы жүгін әқанады. Төйтін де, нем бір ұлған сұлманады, үшігей бизнес арияқпын бағарға. Онтон, оны мандық вариант бар, бұйқат. Ән ұлған, ити аң дойдуға білілер, ұлған компаниялар акцияларын ұланың ән акционер болаған. Әнеме, маленький-маленький, маны кып-кыракый владелец бизнеса болу тюган. Отчоны ән, холовара, онны кыракый акция сумматынан бизнес арыбы күрдік болаған. И қадда онна хатчелер оғын иде. Например, холовар, ән мүхәққа, бір мүхәққа акция тылаған, онна со временем ол акция, допустим, мүхәқ бейхон болар. Отчоны ән бұр айтницата бейхон соққуваен, уже ән доходын болар. Онтон, хорох тарелтелер дивиденд төлүлер. Дивиденд ден колобра бу тарелте колобра выручка оңорарсы. Үшгей выручка оңорар. Онна бу держатель акционердарыгар акциялар жондорго ол үбіттен бәссәк үлләстер онтойын дивиденд ден аттахыр. Отчоғына бу кеген дивидендын ана бей хатчылынын сөп, оннаттан на росте акции тоже хатчылынын сөп. Эти күрдік, эти күп-кыракыйманнык мен акционер болу тюхаған, оныттан бизнеске сыгыннақ болу тюхаған. Отан тұйын емей түргенлік болбадақ болу адек үлмейра? Онтың араста, қандық акция тұттан тұтылықтақ, онында, конечно же, мен жоңға әме күріп әтәбін күлгі сұрот кылыман ден. Тоғады таққа, фондовай рынаққа ән акцияларын бүгін тақсықтара, қасын түйіқтара, бүгін тақсықтара, қасын түйіқтара, но маңық ұғын сұротқа, ұғын дистанцияға фондовай рынагын в основном аджа-аджа улатар. Онна барыта бир эра акцияға ұғы хоқынады. Итеп биттерін күрдік, диверсифицированный портфель болынады. Холобара қатчығын барытын, өскөтін, да? Холобара қатчығын барытын бир акцияға, бир көрін акцияға ұған барыңын жол ұрығын. Уғы жынаға жүді үйненерер, үйненерер деген, онтын жәйен холобарын пенсияға тақсар кемгер. Бұ пенсияға тақсар кемін келер, ұлан ол акцияң түйен қалар. Оннық болуын сөп, отчығына бұ кеге қатчыта, наоборот, күтчан қалар ұлатығын ағыр. Олхен барды диверсифицируйсы сәгініқта. Бір көріңі бол бата, қасты көріңіне, қастағаны кардинанына ұғыққан ады деп беттерін күрдік. Онтан облигацияңден тоғы ұратылағы акцияттан. Гүлмира, қатты сірі, облигация тоғының бағырық бітіндіне көрәтші итіті бар, әп? Анистан кебе қонтын итен итигер араға қорып болды бала. Жарас эфирге тардылып истебит өтө кеген. Алло. Бизартын бахасы кырдык те якка өтө кеген. Алло. Дроба. А, дроба, илерде. Барган ага эфирге барган итин. Дроба, мы итек марон. Облигация СССР саңнага билинге кайтак болар. Билиген. Жетүүдү доокту. Тоо облигация та?
СССР санкционная облигация, блин, уже юлилевет, то где-то СССР уже глан халлади. Олегин в том числе Джон уже албунна под курдук хананар, олегин доверие он носо курдук. Обесценились. Цена-то ин отчабыт. Дегуль мир облигация, демет, не хитерен берехали, тя ридатын хвосты гейтутте. Бахарам берехавастан. Облигация ден была на эн он то инге мерастах полар. Бир корим нах пол батак облигация араха тобус толур. Хамай просто облигация на лан корюка, например, облигации федерального займа ден. Бухло врехиха государства гиттен хачи есилар манны облигация выпускает дар. Облигация сумма то, например, бир тыхинча болар. Эн государство тен облигация илаган инехан бир тыхинча не ес берегар. Ол ес бер битин ихин государство иеха эми брюхентелю купон денаттана, хэ? Очоне эми пассивный доходтана тюхаган. Кычыгый болар ол купону, потому что облигациян доходнага нага үрдік болбатақ, акция күрдік болбатақ, но зато бумантын качыта эйхы төттүрүтөннөн келер. Например, облигациян суроктақ болар, 3 сыллақ болар, эбетер 5 сыллақ, хэттэхла арас. Эн бу облигацияны да, погашение, у лата оба срока, битюр дери тутар баллахана, эскотин, эн без сыллах облигация мубыка. Без сыллан, эйеха, биртын чэн тэттрютэн нэнкэлэ. У лата бумантка, эн гарантия лах болар. Эти курдук, хамай брустой облигация нэкэпсэртэ. Ачоуна... Эти тинга меттон... Ага. Ачоуна булана, усэнан тоха битта, холубра, эти... Ияи мин ол бэрхэм мин ылан испэппин. Атон облигация условия дэ рагнай болар. Атон... Ияи дэ болун сэп. Кварталай болон сөп, сылангары болон сөп, онны сыллағы төлі бірдәқ болон сөп. Ачоғын бәмі талабын? Бәғіт талағыт, облигация условияты. Туға бек қоға бейін негүл, Мира? Әтіне шөй бәтік бұланнан берек қоға. Например, ән бұланна ұяйы, әйеқа дополнительный доход келерін бағарар толлаққына. Эн үшгей багайтык бу облигациялары атылахаргар буларнан гына тылыгын. Тогоде такка выплата купонов бар, то он билдер заранее хэп. Очаны бу ыйга батчыны, батча хатчыны кете хэбин гир боллакына, бу ыйга выплаталах облигацияны, например, лаган. Дивиденды нами он нук же буларнан кевян. Очаны эн ыяйы доход ылыг концепты, бетерчы кварталга болдын, оны уже кибетин бағасын адыда тутулыкта. Сәпкенді көрешілерімі бігі қылғыз тоқтауылға бариққа ол кәнеттен өсі түгіл кәпстебетігер керек біт онына бігіге түхі қалыларынан бұғарын бері сатық бұтын оны етілақ болақытына қаянды сөрің етеніне әрең кәлің түрдінікке тұтағыз тоғын сәтті. Қылғыз тоқтауыл кәнеттен көрсеку бігінден бігі бұл. Күнді көрешілер бүт бігігі кәпстебетін салғы бүт, өсі төгіл саната бүт, бүгінгі теме бүт өпке қарчығы сұхынна, өпке қарчыны өлімдерігі бігігі білінгіт кәм ердебілігір сөпті бігіндерін облигация, инвестиция, акция, сыналақ, кумағы, етіні бігігі стебетті тұратты, әте бүгінгі өлжеттір бүт әпеттерін күрдік-күрдік тағаны бігігі кейінеға тауыны сыларға видео кассетінің көрерген бігер. Қыз қасеті тәрел бақты көрбе болықтақ бұд, оттон бұ білеген бігігі олық бұдығыр жекіндікті кейірінерін. Білеген бігігі тұттымақтан оны өйдебекке оларан қалылық бұдына, қайда ғары олықтан қалыыме бар болық құрдық. Оның күнді көрәшілер бұд, бұ кәстеге күтті әнергіз еріңірі бұд, білеген бігігі көрәшіні қолбам бұйтымақ Бігін расы, әсі тағуғаны сұлдарға, әсі тұймада дайыман ден, қаңа тәрелдерігер ақсия сұлағы тұрабаса тәрелдерін. Ағаяқты үсі, үкілі үсі ақсияны атылағы тұра, онтан бігі әбәмбет ұғыспыты тұттаран тұрамыр, үші үсі ақсияны атылас тұппыд. Оның осы үшістен тақта бігі ақсия бұд, тақ қалан қалы бұғылағы. Білі ұрыс бұғарын мұндақ бола, еңдегі үңірі ғай әділер, оны күйді қолжық бары өтім, оты бұй кәндеке олақ үңірбат бола алылар. Ол мұндақа тоқ дейтшілері? Құймады даймандар, балылар бұйле әсті біттері долық. Адрыстары да, тоқтары да, қанды да хоқ болдырды. Оны ұғыспық қашетін қанды кеге бұлан үлен төрі.
Сеп, кратчевтер мақтал ренкел беккер. Ага, бұл манна етеніне күрдіғы етейші туйманды дайман дейділер, саха инвест дейділер, саха нефтегаз дейділер. Етеніліктер осынан ете қайдақтыр етеді? Бұтын, әппетім күрді талуын сылардаққа закон хуақ кәмегер, терілтелер, жоннор қайдақ бәлері бағар бұттырынан оғырыр етілер. Ол акциялары, чековай фондары, еген өліген онны машинческа схема әлбәғ әті, ұншыларға хөп. Онтан білеген бар терілтелер акциялары иеғі бар болағына, в принципе, ол терілтенің бұлан еге онны атылығы қытын сөп. Ол акцияны ғасиғыны қытын сөп, әбетер облигацияны. Холыбұр туйманы дайман мен білер бенен білеген бар терілті. Онына Глухой переулықы Якутский фондовый центр ден бар. Кенелер мен ғана бар ол туймада дайман акциятың учетті ғиджалдары болу. Онына баран ұйтылығы қытын сөп. Холыбұр әте Саха инвест деген дейтігі де. Саха инвест болғаны ұтты мен ғана бар не самая честная компания ғып. Кенелер күджік акция бұға атылағыттары. Ол акцияның атылан қатшы ұллақтыра де, ол қатшыны оның маңына еніңіраз терілтері атылыған еген еніңіраз жиыланынан қатшыларын әргетен қаян баран Москваға көспеттір, жандар дейбіт көрдік, әте төкеттір. Әте тоғуыны сылырдағы, ақшаның бұл күрәтші хүрері бітті. Хәп қолы бұра, әте барыта дойғоқ, олыққа тендік болбадақ дейін. Үтші әтеге төбілеққа көрдіктақсын дейін. Аттон тоғуын сылырдағы ұннуға тәй, хәп. Тоғуын алтта ғылға закон рынке ценік бұмақ кейірбеті, олыққа. Өлген ол кәнеттен акционерні компаниялар, тәрілтелер, хәп, облигационы тоқ бар сыналақ құмағы ұжы контролланар, регулирование екен бар. Тоқ бар выпуск барыты Центральны банға, Россия тағы кен банығыр регистрацияланар. Биржағы еген барыты әргейі жер, учет еген барыты бар, цифровой ұрут ол ұнық соғы әті ұлаға дейді. Дойды бұдағына ғаңа сөвескі сөйіз. Атағыр тұраныр бітерге. Отчоғыны ұлағына білеген, бігеге теніне әрелдәқті қатшы құққа хөп тені дөбілі өске тек қынады да? Аға, баңның ұнық әрелдәқті құққа хөп. Олғаным барын ұнық әмес ембер бравылы бар хөп. Тоғы детаққа қолыбұр вкладқа еген қатшы ұрдақытына ұнық застрахованы. Фиксированный доходтақ, определенный сроктақ. Антон облигация акциялар бұлақытына үчігейдік өретекті әқкет. Үчігей компания акциятын лағытту, облигациятын лағытту, холабур ЮКАС ден компания барды. Дей ұлақан, ұлақан нефтяной компания. Біреген соқ. Ол акциятын ұлбыт жанлар әме начатырын ғыджалар. Хәп? Болады. Аға. Атын атын үчігей система образующий государственный компания акциятын ұлар бұлақытына, в принципе, үчігей доход ұлық қытын сөп. Холабур тағуын 5 сылдаққа Газпром акциятын 5 хаковайды ұлбыт жанлар білеген үшуеддік барыстаны ғыджалар. Тоғы дедіққа білеген 300 сүрбе 5 хаковай, бір акция санаты. 5 хаковайтын 300 сүрбе 5 қолапыт. Еді Холабур Газпром кені хөп. Сбербан әме қастады олапыты санаты, үшуеддік оладыр. Оты білеген реклама күрдік болбадақ, еті Холабур самый-самый ликвидный, самый-самый әлбәқтік популярный ценалақ кумағаны кәпсәтімен. Оты әнсенлік акцияны чоғын бейі бір сөйдігі дәді қыпын Холабур әкенлер атылыр акцияларын тұлға бұд, онтың бір ғандарын бейі бәбдер ұқтақ. Оты дивиденд күрдік. Отчатылар бұлағына, еті акциям бұл бүттерілттен бұл аны бейін сылынан, аны сөз сылынан бар болу деме қанттан әрілдәқ болықтақ. Олеген бейге не храни все яйцы в одной корзине дейбе, диверсификация бар болықтақ. Ол ата тоқ бар қатшығын бір тәрілтіға ұғы ұқтақын. Хөп, рағынай тұстығынан рағынай тәрілтілерге, рағынай инструменттерге, рағынай баннарға ұруққығын, бәйін қатшығын, ұғын сұрокқа. Олеген маңық көрек қанады. Государственная компания болғана, система образующий болғана, оны қанның отрасылғы үлелер компаниятын тұтылықта. Холабур Россияға Газпром ден тәрілті бар дей. Газ сен бір тұттабыт ғағынан. Олен оң сүрбе атут сылан сен бір ғағы тұттық бұд. Бағар сөз сылынан ғасын нұғар тұғары ядерні егін топылыға кәлдіғаны атчығына бейді Газпром бағар соқ болан қалай дей. Электричество компаниятын әме электричествонан барат өйлілер ұлаға дей. Білеген связ егін компания оны көрек көріп, в принципе. Оны қаста бравылы бар. Ол бравылыны өреттіққа риската хоқ, күтталы хоқ инвестицияға керек көріп. Күрәтші күтті ғырдетілер эфирге тағырыққа сітебет өте өке Истебит, ведь я не на фильге, так стыбит. Алло, здорово, Ларо. Здорово, ага. А Бобилю тен ребят. Угу. Бахал стоит, Игорь.
телевизор гэтэн кырты тэм барган. Ага, он сылырдака теми ател бы потеку тэнэрга кенэн. Он той бэткэнэки пао дэк тем бол бута. Анонна барда хэгэ ателар бэткэн бол бута. Оттон идённе булак. Ага, сеп мактал короче бутер. Итинне афнасаныш. Бу итинне курдыгы итиге хеп талбык. Бие хас билдитил таатын атты бар баппыт. Ол ата билеген холовор бие теме бит индик булбатак холовор урук кырылларды га хеп битер хайда кынап дигенде. Ол гына ба эти бит тылны этен ки биякка. Итинник түгенге жо ханы бырыктага дин бирине эккенен боллагана кырджык бах биетин үдүнүн аха хынди. Ал бунда ти кохеп. Эбетер байык кохеп дин. Это постоянно терельте ай билигин уже уведомления собрания билигин ныры билигин упад. То хоть это хэ билигин уже барта электронный. Терельте сайт игр кирягет онно барта ныры давар отчет товар игин барта билигин электронный. Холобур урут ГИБДД штрафы инкалерете пенсионные уведомления калерете билигин барта электронный госуслуга габар эти терельте сайт игр бар улигин сурук кельбеджен кухана хоханна эти прогресс уллагади. Электронной. И кинем буллана трельте ай отделах отдел по работе с акционерами Денбар. Якутская энергия мен нук бар. Кинелер блигин Русгидро улахан холдинга кирбиттер. А тын компаниялар эме джингелер он нук же реорганизация ген болалар. В принципе это нормально хэп. Рынок буллагади. Ханныгар а тын компания тлаген дэхэп. Ол онна кинелер сайтка кирен ону ол информацияны Кирюхтахтер, Булухтахтер, Кинлер, Холобур, Джоннор, дивиденды, Инлбат, Булухтарана, акции Лена, Атламбис, Тиндер, Опсинан, Хеп, эти Якутская энергия, Урукку, акции Тен, Кинлер, Атлан, компания акции Тен, Уларен Кельдагади, он Багар, Атлахтерен, Сеп, Атлан, ликвидный соус, Улахан соус, популярный соус, Терельте, публичный, Терельте, акции Тен, Улахтерен, Сеп. Ага. Ульмира, эти не только себе легко хэвэй, албын напад тугу гарден. Холубра, эти тогу насылар гыл бұттыртын, эти гырджик хэпкетеллера, тогу насылар тын бұттыры білеген хуақ боллағына, кейі гырджик харахачиер. Энник түйенге? Харахачиер, білеген дағаны, онна оғар білегенге кәрінге, машиниктар байлар дейте, екітіні ақтаққа көрі жаргып болуыде. Хотыр-хотыры брокер бүнденнер, представескінанлар, звоноқтанлар. Жоно албыннан олох бул гипностан кебеһеллер тугайдакту миллиону миллионунан уган кебеһеллерди билиңге кәмгә итинттен хамай бээне харыстан эканада урут болбут отто боллага де ол тогогон сылларда аккаттан темные времена были интернет тогогата улахан маннык общественностька бурдук биле информацияны таргаты да гогата ол ин билиген кайдакына бытыйде билиген информация барата агас Хас бидди терелтене ол брокер бүнден звонна бут чону кытта кихи интернетке кирен сайтырыр, кирен бербеккелир. Ол ехен ыксабакка тугара олох золотые горы обещайда тақтырына ыксабакка олуян калбакка эн телефону буран баранын бағасты информацияны бербеккеле. Онна кандан итиндик мэне биеха угум ден батча бұрхены эхеха Ағалан берек бәк, қатчығытын маңны күліндер ек бәттен, иті нек зумонлағын, иті ұжы тревожный звонок болар. Онын бәғатын қырыстаның, итінттен ғырақтайық болып. Отча, оны бәйбіт білсер біт ордуктен, да кемдер ерін кетес бәк кәден? Кенлер ерек тақты, бәр ек тақты? Бәғат ерек тақты, бәң информацияны қайық таққын. Әйеға звонур болақтырына мошенниктар. Нағал бәк случай бар етіндік. Эн бэн брокерский шотар янгын, бэн инвестируйдык такын, жон эйеқа звонна, ол уже мошенниктер болар. Ну, очень большая вероятность. Сэт, бігі, эмет оқтауға бар еқпыт, күнді күрәшілер біт оттан, бігі сөптәқ итігі, бігі итігі біт, бұл күрәші біт, ватсапқа баяғы саналар біт әме хүрюң, қолыбыра акциянан, инвестициянан, әбі дұхуд келер еққа сөп дейінгі, бігі түхі итаға яғати. Онынан баяғы саналар біт әме лестін, ағас 910-те, 219-те, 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 219-те,
Биһиги төһөмөттөн республика битигер орто хамна сагу хончаты хинчанын агылларын үрдүнэн билэн турур оттон биһиги жомму сергебит хамнастара отча улахан химбир болбата отто биһи хамнас бүткэра ханна даганы акцияны уппаппы ханна даганы биһиги мандык инвестициянын барбаппыт диэн билигин саптан кибиһэн баран олорор түгэнге биһиги төһө сыйхапты уанны мен билигин бу олорумун кыртык финансиянын иштен семеленним НСХ и Таганден, акция на ду, облигация на ду. Олон имя блигин бахарин берехту, кенды горачилар би бехекл газ тохтол кенеттен беребетен салгыбут, онан итилар бутын имя берени харинген. Чайтин не халы хап, кыра доход так кехе. И те пипит те холовыра, бу Гульмира эмоциональный холостык, ен-ен туран этти бит те холовыра, ен бит да тэнча волым, бес да тэнча волым ден. Агитация. Потитинник, ага, бороз Надежный, прозрачный, условия это биллер, простой и соус. Антон суммагат улатен игер буллана, улатен их так улади. Антон уже атын инструмент, атын немалары уже көрек көтін сөп, үйретек көтін сөп, консультация, келегейт, билегейт, сайтка, интернетка көрек өт. Антон акцияны, облигацияны көттетіне атаққа, эти джингер сыйы вопрос. Кей бәті барықта, туғы ұларын ордугын. Акция ду, облигация ду. То есть такая облигация на срок тах. Это прозрачный соус инструмент облигация. Хэп, срок тах, номинал лах, эдинер, уна билдер предсказуемый доход тах. Хэп, заранее. Акция улагана бессрочной. Хэп, терельте олорор акция бар. Хэп, уна акция багар терельте холобур барыстанын сөп, начотурон сөп. Начотур бут терельте улагана дохода хох улади. Барыга хох ачана дивиденд хатан төлөйбөт. Анык да болон сөп терилтеге. Хеп, уна акция сыната улатын сөп, ачын сөп. Бии аны кайда хайыбыты. Биеге ити хеп тоген. Хеп, холобур, мен акциялары бәм сөбүлүйбөн. Хеп, меха атын агоган бес терилте акция бар. Хеп, биеге уна сорох компаниялар улаталар, сорох компаниялар тон тюхелдер цената, ульхин примерно в среднем меха, тон симбир доход бар, хэп, диверсификация, мин уйретен талан, ин хайр атлахар улам, де, ол компания, тер, акция, тен, ин учуя компания, талахаты, мин. Mm. Он джингер устук, он бремя бего баранар, но. Ульхин, мене кихе акцияга сразу кирере, эми хайдагара кутталлах соус. Хэп, ульхин серетехпин багарабын. Ихи акция атлахықтын бағарар болақытна, оны үчуедік үйретек тәқіт, оны білек тәқіт, хатчы бағар ачын дәхіп, оны бәлен болуқ тәқіт, психологически. Хэп, оны хасаме бұрабыла бар. Ол барата күттал ұлады, риск нұтчылыды. Ол күтталы күтті әме үлелегек тәхіп. Определенные правила қолабыр. Эти брастойдық тәннекті хэп, хэп. Пример. Мен соппарбын, мен дорожное движение бравлатын үйреп петен правалахпын отчона куттала хох солга аяндыбын хэ бравланы билер булам бравны билбет буллахпына отчона ДТП була аварияга түбеген булади рынокка фондовый рынокка сыналах кумагыны кытта эми оннук же билите хох кирдегана начо турар билилях ки буллагана кирдегана хайдах ол кутталлары кытта рисктары кытта компанияны хайдах анализ тырбын игин билер буллагана отчона бары атом барыс лар, хэ, ульхин, эти сразу говорю, хэ, простой был батах устук соус. Бегает. Ханны бирэ алабын. Атон иниң раз үйрэх билеген доступны бар. Үддүк тө үйрэх ылыкка хэ, онна иниң раз интернетке курс иген элбэх хэ, по трейдингу, книге иген агыкка хэ. Ану холбур мен бу билеген сүбелекпин багарбын, бу манны книге бар. Он когда-то пес по имени Мани Ден, Найчугей, Бобо Шефер Ден, автор книгелях, кыра ого, остуру этом курдук сурулу бут. Он, ну, ағық кахэп, хэп, сюбеливин, сюбдаган. Маны ағамын, бэм, кыратык хомойдум, того, ого, эрдэкпэдэм, бу книгэны ахпат ахпэн ден. Отчёна, билигин уже миллионер им курдук болан эти булади. Вот. Он, на, эти, эсчэ тэбин. Холобур, хиги,
бәғіт жарықтаных кытын бағарбат боллақ кытына, акцияны, облигацияны өйретек кытын бағарбат боллақ кытына, сүреғай дейр боллақ кытына, әбетер ұрақатар боллақ кытына, баннарға атын немалар балар, доверительное управление дейін. Хеп, отчығына, онны хаста стратегия бар. Мен холбыр бұ стратегияны хөбілуібін, бұ манына хатчы уравын, онна бан управляющая компанията профессионаллар бәлері управляйдықтырын сөп. Конечно, комиссиялар, хеп, босқа управляйдаваттар. Ол комиссияланнар кенелер еге хатчыгытын, әргетен-әргетен сыналақ кумағынан егеха доход оғыролдар. Үрдік соғыз депозиттан холобыр. Оны гынық кытын сөп, бәғіт, үйретек кытын, бағарбат боллақ кытына холобыр. Отан ұрағынай ұллаға дей холобыр, мен медицинская үйреғын ұрғытауын кенелер, бұлай финансовы үп үйреғын ұрғытықтырын сөп. Гүлмира әйтінне, қолыбыра ән өретәтші кей бұғытның көрдіқына ұрдық тұққа болғойықты ақпытай? Одиночная акцияны сразу ұларға ұқсамаң демін әбі әтекпін барауын. Дегер әлбәға әтекпін септаны әфіріне біреме бітәліп ағияға болуды. Хәп, одиночная бидді акцияны ұларға наға ұқсамаң демін әтекпін барауын. Әбәтәр әті ән күджік рөғаджир ұғаны бағарсы бәққым. Бағарсы қым бағарбат болақын, әлбәқ біремені аналисты үйті қын, фундаменталіне әйті қын аналисты үйті қын бағарбат болақын. Ол қаз бірді кейі қынады бол бұтақын. Самым деле ән инвестируй дұрғар қаз бірді компанияны барытан қастен бол бұтақ. Бұл проще отнесесе мегіне қойып. Например, ете фонды демінер балыр, бұл пифтар балыр. Онда за тебя все это уже продумано. Тоғды таққа біле не клади яйца в одну корзину деңге, ете ол фондалар істергер уже әлбәқ бая акция кейрігіддер. Әлбәқ па акция кейрігіздер, чы просто тарпаққа баттанырынан көтдерің. Бұл 5 акция бар, например, ол фонда егер. Икке акцияң әйені түхен қалығыны да. Олық түхен қалы, үхін әйені тағыста. Отшығына ән портфелің олық маңдық түхен қатшым күрі атшан қалба да. Ортоқы тұрыққа ғырытты. Әбетер, қандығыр акцияң наға үрден, наоборот, ән қатшым әлбәті портфелің ұлатты. Олығын итіндік Арғы кейі төбөтін сыңнебаттық сыған нағарға фондаларынан инвестициялан, фондаларынан, оның облигацияларынан инвестициялан кейі диверсифицированный портфеллақ болуын хөп. Ол фондаларың әме ара секторларынан, дойдуларынан, барытынан арақсар. Отшауны ән рискан әме лаппа күтшір. На самом деле, кейі өріне тария. Өріне тария, бірді түгін жаттан инвестициялығын хөптеммен мінетәбін, тоғады тәққа, чем раньше ты начинаешь, тем лучше. Уғын долгосрочный расстояниеға инвестиция шығайды күрелейіп. Трейдингзі мен кемеді ұңырбатпын, мен әлбәқ жаны өретірім бұғытынан трейдинг, маннек, чем выше риск, Ага, чем выше риск, тем выше доходность. Олата ән доходнығын үрдік болар болнағана, соответственно, қатшығын хүтерен көвіхеқін әме хөп. Олеген умеренно консервативный техникалары мен үйретебет. Онына кейі төбәтін ұлғандық сыңнебатты сығынларын күрдік. Тоғды тәққа олыққа инвестициядан атын ол компаниялары үйрететтен атын олына анализдеттен атын олыққа интересінен әлбі. Олеген кейі бұрыстой хоғыстық, чіп-чікітік хоғыстық сыңынған инвестируйді оннады. Онына бүтіхек қатшытынан, конечно, онына кере қоқта. Бұдайға қатшыңнан керек оқтақын, ән бәң финансовай подушқаған тұспа мүнімі болу қыннады. Оның қас бірді кейі арас-арасы лайық болар болады. Пенсияған жаба халысты инвестируйда. Тоғады таққа әйе қырыстайын әң ұғын соғыс болар инвестируйды үргір. Оған образованиятын, әме инвестируйды оқын сөп. Онтын ұтары қандықары чугасыларғын, морағы бара ағым болын, жиыға ремон оңысты ағым болын, оны бағалысты вклад арияңын онмақ мұс. Әнді қоқын ұллаққына қаз... Бір түгінші дейдің де? Қаз бірдіс. Ол бір түгінші дейдің қолыбыра менші бұрыстойдың әттіға біле наға кәрей бәппенші бір түгінші нұғым дейдің де? Бұры болан көрем. О, қам нұғым дейдің? Акция ғауынды баң вклад ұғын ғауынды? Просто ән облигацияда ұлан көріпін хөп. Әті инвестордарға психология ұнырық оролы ойнырса. Психологическай барьер бар, білі тоғынсыларға наға әлбәқ кейі етінтен страдайдағы болар. Әті бүгін сұры бұттарын күрдіға. Олеген психологическай барьер бар. Әме етінде кейлерге білі генетическай памятті бар болады. Бүгі жамытонна қатшы өтердіқтарады тоғынсыларға. Олеген ән облигациядан даже ғалық күнсі. Просто теол психологической барьеры переступай дағын. Меха, например, үйремітшінді просто бірі бітіріккері тұхынсыздан ғалылылар. Ол психологической барьеры сотарылар. Оның бүді әй қатшынның олақ
кирмен дивин хэ. Эн финансовый подушкан складка бар булыпта. Финансовый подушкан именно тоа складка хэтэрэ. Складка хэтэрэ диэн эн бухачыгын хэтэр бэккан он тоэн страховка ла миллион төсэстэ хэнчага. Онна мандык олоқар арас мушай болар булла ди. Үлэтэ хо калан калар түгэнгэр эн финансовый подушкагаттан хатчыгын ылаган онтан эн өскөтүн финансовый подушкаган бартын инвестирдур болаккана. Полужай болан калар, эн, например, хатчыгы улаганның надияган, он брокерскай шоккуттан хатчыгын костургар, а вдруг эн наоборот мандык просадка болан турар кемигер костуан кебегенде, чагана хатчыгын төтөрө. Олеген барытта арас-арас фондаларынан аттырылдын нада. Чуга сылын, ортоко сылын, рах сылын ген. Оны соответственно инструменттары бе арас-арас болот нада. Түгәрі бағында? Әбі әтем. Әте қолыбур акция ду, облигация ду жен ұйтаған де. Беге жегенер маңны қайы бұд. И облигация попробуй хэп, робала. Оны акцияны кітті. Әме Николай Яйцевадың кейін ұбат дейді. Кыра сумма. Холобур, уна акция сыныты раз рағанай болар. Холобур, Норильский никельден компания акцията сүрбе 2 тыгынчы. Хэп, почти. Антон ВТБ компания акцията 4 копейка. Бир акцията. Кені лотынан атыланар. Олеген, эти гульмира тәде фонды. Мен әппетін күрдік доверительное управление. ЕТФ, ПИФ, эти доверительное управление. Нимата. Хэп. Антон, көріңе. Антон, онны хачы уқтақына бир тыгынчыта хангалыкка хөп. Онно энере согото хара болбакын. Онно хасаме албек кеге тыгынчадан кеге эме угылдар. Оно эге атон бараксагат хөп. Бир улхан фондага ол фонда уже ол акциялар облигациялар атылган сөп. Онно эн уже бир тыгынча уктакана уже хаста акция компания акциятын улаган курдук хөп. Онно эсте бир эби этектин багарабын эти фондалары улаккана эн аңардас акция, аңардас облигация улаккан сөп. Эбетер сбалансированный фондовый концепт. Она акция даганы, акция на какая облигация, а мне бар болон сюб, в принципе. Эти фондалар а мне на что идет джингер. А че холубры красу малах пуллагана, эн фондалар килер. Он то лохан, олате мне акция на холубры тэхэсу малах пуллах малар кахтах. А то акция, это винди холубур, чепчики сеналах акция лар буллахана, бир тэнчанан кирехкен син, просто... То есть то как бутан. Бутан болар, кыра, ага, в принципе, үйренеккен бағарар болаққаны, әті гүлмиретерін күрдік, психологический барьер ең ұлыққын бағар болаққаны, в принципе, бір тәйінші таңалыққа ғын. Просто... Оны бәне хек қойып бұлай жоқ олып. Әбәне хек қойып. Әті сағамы үшіге жіңгер. Оны тоға бігі дейбетеде, ұхын бол жоққа кейренден, ұхын сұрокқа. Финансовый рынок, холобур, спорт күрдік. Егі спортсмен, үшіге дарабай, чемпион ең болуқтың бар болақтың бейді жарыққа барбат болақты. Күн әй жарықтың ұқтақты. Қасылыме. Олеген, бай егін болуқтың бағар болақтына, әме қасылыме үлелеқті әқіт ол қатшығытың күтті. Ең арас баң немаларын күтті үлелеқті. Өтшетен не дағытын, ол аты қас білді акция бүн күн айы мандық түсті тағысты ден көрінеқті әқтінді? Көріқін сөп, көрімеқін сөп. Эти немыттан тұтылықта. Холбы брокерскі шот, брокерскі шот ағыр болаққаны, конечно, бәйін уже тұргүйдіңін хәп, атылғаған, атылығын, антон доверительный управленияны, оны уже профессиональный управляющен ғырыр, ән оның ғыр. Ән просто қатчыны ұты тұраған, ұты тұраған, көрбәк күн, вообще. Кені сен көбіс пәт албынды көғы? Хоқ, закон бұғытын өлелер болады. Кені интерестәк, ән қатчын үйнектәк, тоғдетақы комиссиялар, комиссия қолбұр бір бірігін. Ән сөз түгіншаны ұл ұрдың, сөз түгіншатын бір бірігінілер, хәп, қолбұр, хәп. Ән сөз түгіншан 200 түгінші болыла, хәп, чоғны бір бірігін 200 түгінші сүсті ғыншаттың олар. Олген кені управляющі интересті. Әнің әлбәғі әбір, отчойының бір ғады ұлатын еркенеді. Ән суман ұлатықтақ, кені оның интересті. Сөп. Күрәтші бар, дейтілер, жәрі эфирге тарихы істеміз өтөке әнен. Ай, өтөке әнен. Бағалысты. Өтөке әнен. Өтөке әнен. Жәрі етігін бер. Эти билин, бұл билинге кәмі төрі шырақта дейлі. Төрі сенде кейден берер. Білдәді, үшөйдік үйерәппедақ кейденде кейден түрі білдәмен сәпәпті. Оның бұл жон әтәлләрі орында, бүтәе қатсығытына дейінде кейден ол бұғыр үші үйек бүттен, әзі дөріт сүйхөйді. Білген, қанды бір болған тойызын ол Байдың түгір әтті, Зеленскейдің түгір әтті, онтан-онтан тоқ бар үрініп барты, олар ең қалғансы. Оның
химбиите спортивный, были доктор балар бат, сайт, финлайн индию кутуктар, и финлик он ю кутулите, он билбет хаяма кейл аналитиканы көрбөк кейлинде кирен, дору билдене, он дору сарахта, мен ах, кирен дерен билдену ахалады. Але хафи билет жонга кеткол, шуе брокеттарга да вирисилне управление берек қояк болу, Tokon tokon emiz önünde sordu herhalde bunlardı. Hep bitlere kuzdu ki mene rakamın brokerden açıktım ya bir yerin cenk. Temiz tahtanı onda kiren bir yerin demeye. Tokta ulaşıp. Onun dörü herhalde diyordu. Onun ne ulaşanda gününe tokta var barı hıl batır. Hem bir bilen torarı şey var da ulaşan taizler gen toktara. Biznesleri diye koyardı. Onun kara kişinin ne kiren ulaşanda kutu da barı hıl bat. Cehananın dike. Сеп короче утер махтал ренкель биккер джекрдик би бот ити мин это хатыр бун мин холовра бу бем турук бун ити короче холовра вот каракат диди крдик биги билигин холовра бахас би дефир короче яхат мин иген онна хатчыгын у хаяндан инвестициялар брабым хох онны кыгым хох вон онны тебеп мин даганы онон чөдү толкуй дохка вонна биле үрөтөн көрөк хана дебит. Отто биги боростойду кедер гылы токта кутталы хох холовра бол хатчы маттыган нигер бол бакча багыр баңы. Ичи баңы гу бир хэнгу гу ген хен кадар барди. Ол ата итин ичи үрөх бит итинне. Оннук сүбөлөх бит сөптө ни баңы. Оннук сүбөлөх ка хөп гынан баран. Онна тон постепенно кадар булади. Билеген сынала кумагы рынага доступный ханга болонерер. Урут ырахнате. Иногда раз у Ирхан программалар этилер поручения ген орок надо, улигин Джон особо оно кирбет это, блигин былырын эре кирен эреллер. Тогда где-то ка приложение им бар болар, былырын холобур Московская биржа он хэтте миллион, ханга чахана кихи кирде, рынок кахет. Улата интерес бар улади, ну доход в принципе бәлер гороллар. Он на мене техпен бар. Хандаганы кредит илан сыналах кумагы атылагыман. Эти вообще бабулах финансовая грамотность будет на кенгуле мет мин хубсюбеля пин аннуго хэп есилан кредит бите хэк хатчыны уган кредит илан ханныкда инвестицияга хандаган урман эбэхэт бу гүлмира петин курдук свободный хатчы болохта хэп бе холобур күтерерге белем курдук онда мин самая саңалатыны передача Ханалы тигер эпитем ди, эти свободны хачи примерно он брэгэн киге ай бар ди. Тогда дака аспыт идага хам наспытын баратын раскотынан учеттар гыднақмына он брэгэн кудык хэдан халар. Нар, эти уже статистика бэгэтынан оннук. Холора мэн курдук, аспыт ига хаджуэт эрестерэнэн хачыта, аспыт ига хаджуэт таксин хачыта, аспыт ига чипсы себе хачын дейв курдук. О хачын холора бэгэрга ига туттуаккан, ону гуан дем блади. Отто бу хамсабад байга долга инвестициялып тэхэ сөпте агай ден курэччы гитар. Недвижимость де. Отто эми... Арендага берэг гэна дейв. Отто эми инвестиция көрэнгэ. Эми джингер, билеген эми популярный соғыз. Инвестициями лых, а то джейген лыхка хэп, он на аренда лыхка хэп, в принципе, он на эби доход. Только олганам баран агыхка надо. Того где такка холобур кредит илан, джейны аренда лырга, багар инвестиция, сыг инвестиция болан сёк. Того где такка кредит илангын, кредиты тюлюхтэх уланди, ол ипотекан эмех хасар брагыннах холобур. Ол брагынын эн арендалыр арендаттан хатчы ыларгын хабарды хохту ден. Холбур, эти ипотекан нугар же атласпыт хатчыгын багар ордук баңа урбутын багар өссөл бах брахын калияга ди. Оны бардан агыхка соттоқ канады. Тугун ипотека керен туран холбура нек инвестицион ұстылап. Холбур, ән 5 миллион нәхкін ди. Оны мен квартира ылдым, онына арендадан түхе хатчы ылабыны. Холобур сүрбе тыгынчага арендалыр булакпыны 12-ге эти 204 тыгынча болар. Хэп 204 тыгынча хас брагыны 5 миллионтан актыкка. Примерно 4 аңар брагын. Атым просто эти 5 миллионы баңы урдакпына багар оннагыр үрдүк брагын болан халыга ди. Бар 6 брагын, 7 брагын ачоны тогы мен жыйнатылык тахпыны. Мен урдук баңы урын брагыны брагын ылдым булага ди. Уна тохта квартплата төлөйбөп, пин капремонт төлөйбөп, пин налог төлөйбөп, пин ремонт налап, пин отчогуна баңы урар ордук курдук болар. Онтон холобур жени атлас атлыгын барангын
үрдік сынаға арендалыр болаққаны отчығына уже инвестиция болан сөп. Олабыр, мен сөз тұхинчаға ұйға арендалыр болаққаны, антын баңға бейхан әрі тұхинча берілдір бірағынынан. Отчығына арендалыр уже бұдың барыста. Бейхан бірген барысы қалыр болды. Ага, олген оны сот тұққан ады чүйедік. Сөп, бейхан көрөтші бар, әстек қара, фергет ағарды бұд етеу кеханын. Саңыр-саңыр етеген бері осы бағалысты. Дұрау ғылырым, тоқтен итары. Акционерная компания ұлроса, акция түртеғі болын тұрыр. Білген, онына атылы ғырға түріні, онына атылы бірге түріні. Білдер біте бітін. Сөп, мақтал, ренгіл бікір. Аттан, врасплох дебет күрдік. Примерно, сүйіс-сүйірбен күрдік. Дегер, ете акционерная компания... сайтыгар кирен көрекі хөп, хаковай. Бірмеғақ күрдік, примерно, плюс-минус. Күн айы, минут айы ұлары тұрар ол сената. Онына атылығар, атылығыр сената 1 доллар күрдік баңға болбатақ хөп. Ирынаққа атылығар болақ көтті. Холабыр, мен бәйім әме акционер бұн алыр осаға хөп, атыласпытым қасары акцияны. Оны мен білеген сената 105 ең күрдік торгуйся гонар буллагана, мин сюз хаковайга бирмеяка атлхавун ден заявка урок пунсин, хэп, эти брокерская тарелтага приложенияга, онна сена манык улатар кетчир улади, онна кетчатана сюз бирмеяк буллагана, мин заявка уже исполняйся гонар, а чона мин уже акцеловым, хэп, антон, антон, в принципе эти биржа сайты гарда бар брокердар приложениелер гарда бар, онна компания сайты гар эми акциятын сыната барата доступны білдер, көстер. Онына интернетке кейлен көрекқа хөп. Бәр түргенлік, Гүлмира, криптовалюта, биткоин, индиян ете холовыра бейхе қарақпытыр көсті бәд виртуалны қатшылы тұстырынан қырдық әтен ағарыра. Ете келінір, ете доқтарай. Етінде кейе қатшы өлірін сөп, әлбәң ғос бірігені, но әпетім көрдік, чем бүші риск, чем бүші доходды. Қас бейді кейі бәті тұсқы бұғарыны ұлын ұртақ еңі ұн, мен лично бәйім криптовалютайын үскер үйді ауақпын. Старый закал күдеп үкірдік өйдағын алақ кейімін, кроги ұйпотым өлір бет қатшыбын. Қыра, маңық ортықы тәтімне бұрғынына лұтшы мен төбәбір өйдіңір умеренно консервативный инструменттарына, ценный бумаганнан инвестир үйді ауытым, недвижимыңнан, бизнесінен инвестир үйді ауытым орды. Но криптовалютаға кейі қатшы өлірін сөп. Ол бар. Қатшы үтерен әмес сөп. Дайду президент Владимир Путин Холубыра Центробанға берді де, дұрожынай картатың орын дейін. Әте ата Холубыра білеген криптовалюты дейін, қолу нелегалны дейін, әте қалып. Білеген нелегалны. Білеген Холубыр ей тауған сылардаққа акция, облигация күрдік регулирование әті ғоқ закона ғоқ кәм күрдік криптовалюта білеген. Криптовалюта закона еген кейдіғіне, отчығына бейді Холобур уже легко было. Блин, баннарга, инник предложение хох криптовалюту тун. Эти ханны гара, а то туспа приложение, лар тох, блин, доступны влади. Ханны бар, андай ду приложение тун, скачай дан, ну маны хачи килдерен атылыгка хэп. Улиген, блин, эти мин солидарный бын, криптовалюта бяхэм атыласпа пын, тон тох кутталах деймін, хэп, унны сюбеляйвэп пын. Онна закон кейдэгэнэ бидді. Механа бар. Тоғыз етаққа білеген криптовалюта ұллаққытына, начуатурдықтықына, албынна пытболлаққытына закон иетіні қайдақта көміске әбет. Закон соқ білеген криптовалютаны регулируйдыр. Үліген сәрәқтәк соғыз. Сәп, бұл манна ИТ-ларға манны кем бар? Холовыр рекламаға бәрін еден. Сәрәк, Гүлмира бастан механаған әтәрірі бәрт түргенлік. Холовыр рекламаға бұл инстаграмға болуын, те социальный системдерге болуын, интернетке болуын, тақсан кәлер рекламандан иғидже кейірен. Ол оның ұлар төхі құтталағы қаяндағаны бәйті Рибекке әмбәйін тиен білсекті әқын дөнді. Үтінің қайдаға етінің бейін үріқтәк бұқтақ. Рекламаның керімен күнам баран, әйті, например, Тинькофф инвестиция, мен рекламалыр бол батаққын, Тинькофф инвестиция, допустим, таргетированы реклама үлтір инстаграмға нұк бар бұл. Күнам баран, ол бұйығар мен білбәппім болады. Бармаша нектар кендер бұтта Тинькофф күрдің оболочкалақ реклама мен үлтін көбігектірін сөп. Олеген бәғіт, керенгіт, заявка беренгіт,
лучше брокерский счет арен. Он ну кордук поло, он тун берняк поло. Варшавага гарда Гульмира. Махтал бүгүн бияка связка. Наха сөйдө бу связка сайдан бу Варшаваны кетти бу связка холбонолорбут. Анан эйха мактанабыт, аны төл агыр сетигилери Гульмира. Махтал. Махтал болуптун, нараторарын бары финансовый грамотный болун, катчыгытын сепке туганын, онна дорбай болун. Анну кейха мен. Тевонатта фанасаныш бир мүндө калла, аны төмү курдук жомутер сергеп жеттуга дебди. Аны сүбе курдук дейт. Оттон хачы вопрогун үп вопрогун үйретін, хачыта мүннен пассивный доход бәғетігір оғырын, оғыра хатан, онна хағандағаны төкіттірге түбеймен дегім бағарамын. Оттачы верінің дебітте, оларды қолыбыры кенілер ханына баңы барандар білсектақтарды бұл қолыбыры? Баңдар официальны сайтырын білсектірін сөп, брокердар официальны сайтырын білсектірін сөп, приложенияға білеген әме учебный модуллар бағылар, онына баңы келе консультация әме ұлықтырын сөп. Онына бұл книге, күрі хүбілавет книге мен күрі стартовай помогательный материал күрдік болын сөп. Онына көрешілер бітеме көрдірің дебіттер, бұл кенеген әсеті көл бағылысты ұлатындарын көрдіріққа, бұл пөз по имени Мани ден. Бұл оғығы аналылақ, оғығы қолыбыры қатшыға сұғырырға, өбі қатшыны сөпке туғаныға. Олахан Джонды ағын сөп. Олахан Джон бастатан тұрын мен ағықтақтыр бет. Күні көрешілер бет, Фнасиван Ишайқы мақтанабын, бүйін келен жетті абықыр, оны таңда ұлтып бүкін көрешілер бет, әйхе пепі көрдік, саңа үйе бет сайдыйта баласқаны керен егер, онына барытығар бейгі бәлім боламыд, әлбірағы ағыққа, үйереттен көріққа, ол кенеттен бейін тақып жетті.